power o achukmani pore prai 3 month ni pore tini IPFT ni jara employee organization tongnai rok borokni kaisa state, one day state conference. Aro state conference o borok chwngno invite rwmani bisingo phaikha. Belai khe chini borokni bisingo election ni jorao uru muru wnglai tonglaimani, tabuk election paiwi tabuk tei kisa, tamo hin, TNA ni songothon teisa reactive upgradation wnglainani bagwi borok salsani conference rihormani o borok motamoti bangkha, tei program o bo manjakha. Tei oro program o chini BJP ni Tripura Pradesh Committee ni mananiya sabhapati bono invite rwmani bisingo bo phai sok paikha. Tei oro program o chini prakton montri hai khe ba tabukni party ni president Ata Prem Kumar Reang tongo, tei party ni general secretary chini Sir Swapan Debbarma, omo hai khlai kwbangma leader no chwng tini manjak laikha, program tabuk motamoti cholai tongo, successful haino. IPFT from beginning ni simi chini issue, chwng obono support khlaio. 2009 ni simi chwng IPFT songothon swnamwi phaimani simi, abono chwng continue chini movement o, chini banner o, chini demand o, chini charter of demand, aboni issue tongo, chwng IPFT bo chini Kokborok kok bai khlaiwi chwng Roman script no chwng demand khlaio, abono wngnani wngthung. Haino chwng beginning ni simi tabuk porjonto chini support ba chwng demand khlaio. Tabuk je, specially tabuk je issue kalai tonglaikha, abo tabuk election to paikha, election paikha hwnkha khe montri, MLA ba minister ba party chwng achukgwi government ni je system o chwng bahai khe road map khlainani, at least to chwngno to, chwng to jora mananai bile, jora tamo hin chini party tongo, Brotherhood organization tongo, chini Sikito Mohol tongo, TNA tabuk Kormochari Mohol tongo, Jubo Songothon tongo, Mohila Songothon tongo, chwng achugwi chini road map chwng swnamnani bagwi chwng tiyar wnglai tonglaio. Tabuk abo chini, tamo hin, Roman script ni issue no twiwi others political party tongnairok, opposition tongnairok, tabuk abono highlight khlaiwi government ni thani o pressure raise khlainani bagwi je issue tubui phaikha. Age nini Congress ni jorao a issue biyang kwmai tong. Congress ni jorao bohu borok MP wngkha, minister wngkha, MLA wngkha. Nini lai thangnai prai continue 35 years CPM.